DJ. Hallelujah! Hallelujah! Happy New Year! Ka ingeyo ni Lubanga tye ki it ci malo nen kong. Ki wir kuman kong. Ki wir kuman kong. Dong macalo mwaka ocakke manyen, legana tye piwu ni Lubanga myero otim gin manyen keken i kwowu. Aleluya! It ci malo kong. Walego. Ber Rwot Lubanga makwo, apwoyi matek tutwal pi lutino ma ka megi. Nen in igurogi ka ene Rwot Lubanga makwo. Dong iye ci itim gin manyen i kwogi Rwot Lubanga makwo. Gin mo keken ma gin bipenyone i mwaka eni, mwaka 2026, ye ci wek ocobbe i kwogi, wek mitini gucobbe i kwogi, tim gin manyen, ti tango i kwogi, dok ibed bene cadengi Rwot Lubanga makwo. Dok apwoyo, apwoyo matek tutwal pi organizers eni Lubanga makwo, ye ci go gum i komgi. Alego man kun pe akalo, i nying Wodi me amara Yecu Kricito Rwotwa. Are we ready? Are we ready? In cing malo, ka inen Lubanga tye makwo. Yecu na tye kwo. Lubanga na tye kwo. Eno ni abiwer me namo agikki. Eno ni, listen, eno ni en aye wer ma awer mwaka alip aryo ki pyeraryo Meno kilwongo ni Lubanga tim ango? Ento kombeddi ca-ni dong wabiwero tim gin ma ngo? Enoni pe me mwaka-ni ba, ento ma guloyo-ni, ma angeyo ni kadi Catan dego nyo mito wan bikato ngo? Aleluya! Ai iti malo tim gin manyen. Somebody worship Jesus. Ai iti malo, iti malo, iti malo, iti malo. Lubanga gino mo ma loyino pe. I Yecu gino mo ma loyino pe. Lubanga gino mo ma loyino pe. Are we ready for Lubanga tye makwo? DJ. Are we ready for Lubanga tye makwo? Ka ingeyo ni Lubanga tye makwo ka nen cii malo kong. My God, my God, wi cim malo bot Lubanga ka inge ni Lubanga tye makwo. DJ, il cim malo kong. Ka inge ni Lubanga tye makwo, il cim malo ka nen ya. Dong ka ingeyo ni Lubanga tye makwo, dano adi ma tye ki cim keket light eno ni malo kong. Keket light eno ni malo kong. Exactly calo eni ka ingeyo Lubanga tye makwo ko iket light eno ni malo anen kong. Ket light eno ni kong anen kong. Aya, wi lady ni kuman dong. Wi ci, wi ci ki dong lady ni kuman. Wi ci, wi ci Lubanga tye makwo tutwal. Atye ki aco maber. Ha! Ha! cinge ni tye kwo. An alimo kucce ni tye kwo. Lubangana ni tye kwo ya. Eni dong pe wecci wa waca ka ca me bolo pii oromo dong timo ngo? Lubanga omenyiwu gum oti tango i kwowu. Yecu na in iyera Baba. Thank you. God bless. Lubanga myero apwoyi matek twatwal. Itiyo me awor i kwo pa Ronnie Bisaka. Wek i ca ma en tye ka wer Lubanga in ikelo lutela mapatpat. Nyi Yecu me.